Husiyar! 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 Tiprasarokno oroi poroi khainai Patal Kanya husiyar! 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 Tiprasarokno oroi poroi khainai Rebati Mohan husiyar! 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 Rebati Mohan hai hai! Hai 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 hai! Rebati Mohan che che! Che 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 che! Rebati Mohan hai hai! Hai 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 hai! Rebati Mohan husiyar! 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 Rebati Mohan husiyar! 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 Patal Kanya husiyar! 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 Rebati Mohan che che! Che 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 che! Rebati Mohan tho tho! Tho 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 tho! Rebati Mohan no chwng nangla! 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 Cholinai, cholinai. Manjujak, manjujak. Manjujak, manjujak. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thwina khe thwi rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Thwina khe thwi rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Patra manwi rang chamai batok ina aboni phirogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Patra manwi rang chamai batok ina phirogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Patal Kanya go back. Go back, go back. Patal Kanya go back. Go back, go back. Rebati Mohan go back. Go back, go back. BJP hai hai. Hai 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 hai. BJP thu thu. Thu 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 thu. BJP chi chi. Chi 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 chi. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF bachakha. Bachakha, bachakha. Tipra Motha bachakha. Bachakha, bachakha. Tiprasarok bachakha. Bachakha, bachakha. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Santi Bubagra thwi manjujak. Manjujak, manjujak. Tipra Santi Bubagra thwi manjujak. Manjujak, manjujak. Bubagra kok samna bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra kok samna yakti mana bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. সাধারণ মানুষকে লাঞ্ছনা করা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। প্রশাসনকে হাতে নিয়ে সাধারণ মানুষকে লাঠিচার্জ করা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। রেবতী মোহন জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমার দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। রেবতী মোহন জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমার দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। জবাব তোমার দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। রেবতী মোহন তোমার জবাব তোমার দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। রানী উপরে সুমন রেবতী মোহন জবাব মারে নাই। মারে নাই, মারে নাই। রানী উপরে সুমন জবাব মারে নাই। মারে নাই, মারে নাই। রানী উপরে ত্রিপুরা রাজ্য হচ্ছে নাই। Chwng nai, chwng nai. Tripura rajyo hor chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. Bono khoma mas masanai. Mas masanai, mas masanai. Bono khoma masanai. Masanai, masanai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Khoroksa kwnwi chini bosongni takhuk tei bukhuk song potripot jagao thangwi chini Tiprasarokno oroi poroi khainani bagwi borokni je chatwi je muchungtwi hai waisa hai to waisa hai hinwi camping khainani bagwi je borok chaitokmani chini borokno je bwrwi bwsarokno latha charge khlaimani police ni bisingtwi amorokno ninda khaiwi no chwng amno ekbar condemn khlai chwng tini o rally ma khlaikha. O rally o tini phai manjak phaikha chini Mandaini senior leader chini Sir Jomo, phai manjak phaikha chini oro district ni, block ni president, TWF ni president je oro Mojlishpur ni Mandaini tei potripot jagani phai sok paijak jotono chwng lamsogo. Tai chwngno logi rinai o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng paiplai hambai ma rwo. Amono chwng kwcharna muchungo chini o Mandai chwng khub peacefully chwng chini Tipra Motha bai chwng twi tului tongmani, Bubagrani naharmung kwtharno chwng logi rwi tongmani. Amono oroi poroi khainani ta wngthun, jekunu party wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun, jekunu party chini santi khai tongmani o hano, o chini Mandai hatino norok oroi poroi khainani sitranani ta wngthun. Haini bagwi nokno kok kwcharo, norokbo phaidi Bubagrani lam kwtharo, norokbo phaidi jotono chwng thansa khai chini je choba, Bubagrani je choba, Greater Tipraland no chwng naharnani bagwi chwng jebabe chwng choba khai tongo, chwngno logi rwdi. Aswk nungse to jotono haino hai hambai yaphurwi ani kok oro narwkha, hambai. Belai no hambai. Tini chwng chini Mandai block bai kokjak. Chwng tini Mandai hoite oro chwng him phailaikha. Tini kokha omo se. Tini Tripura sarkar, kiba Bharat sarkar, bono chwng tini swngna nango. Bong je sinister design, borok Tripura hao, bong je kok thuma je kok bo chwng khnamani, kwbangma jagao je there cannot be a dichotomy, kainwi kainwi ain wngmaya. It has to be one dichotomy. Je Bharatni ain tongmani, chwng tini kok sa hwnkhe norok tini onek chini siklarokno khana khana lai thangnai salni salo je North East Live hwnwi chini bugra tongo, chini Tripurani tongo, Suprasan, Mel Jamatia tongo, NC tongo, BJP ni tongo, Doctor Dilip Das. O jagao chwng thangwi chwng tamo saiman je dal bahaino o bokni kwrwngma jat kwbangrok chini borokno borok divide and rule khai, chini borokno je chwng borokni tomsa khaima hai khe borok khainani bagwi chesta khai tongo. Chwng tini omono whatsoever, whether it is PK Jamatia, whether it is CK Jamatia, whether it is Mister Debbarma, we should be united. Chini demand no chwng tini je saimano je paradigm of the Government of India. Je chwng o jagao whatsoever chwng tini o sao Greater Tipraland. Amo twi mwnwi, what is the map of the Greater Tipraland? Ai, nwng tini chini hao kwbangma subsequent government rok borok tini lavishly chwngno rule khai thangkha. Lavishly mane nwngwi chawi mwnwi tini chini borokno borok chini Tripura hano borok chwng netani workshop swnamkha. Bono ano tini CM, EM swnamkha. Kintu ba borok tini ano sao. Chwng tini ADC o noni borok 25 bosor tini CM kha, EM kha. Noni sorkar tong khe sao. Tini chwng obono tini chwng Tipra Motha rok tini chwng swngna nango. O 25 years o nongni je government tongmani o fund flow bai khe phai. Norok je kubui ya ADC no tini hamkrai nai. Norok tini rang rohoro through ADC ba through state government. Norok chwng bai khe rang hor. Tini kok sakai chwng kok paiya. O noino chwng tini o bahai kok chini kok. Chwng tini naio chini ha chwng tini Greater Tipraland. O jagao chini sason chwng tini buini borok bai tini o Tripura hao chini borok dal bahai no chwng buini rule, buini je kok samani chwng kok ma sao. Tabuk Tripura hao norok saimana, North East o Hindi, Hindi subject no compulsory khainai tongo. Kwbangma ain khai tongo. Chwng tini amo chwng tini khursa rwngwi chwng tini basamani oro chwng kaisa issue ya. Chini issue tini o sa bwrwi Tipra Motha sikla rok. Chini issue kwbangma issue twi chwng tini o bahajak. O issue no chwng tini sanai. Chini borokni, chini Tipra hani manthaino chwng tini maisa tongkha. Chini andolon chwng tini chai tongo. Aswkno hambai. Belai kheno hambai. Tini chini Mandai harungo chini kaisa protest rally o phai manjak phainai khajani takhuk tei bukhuk chwngno belai khe chwng tini hai o jorao chini sara Tripura rajyoni Tiprasarok chwng tini belai khe kha dukho nangmani. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe tini ei Tripura rajyo o 184 jona raja bai twi dului phaijak chini ei ha, ei Tripura rajyo. Tini chwng omo hai ekta sason nukha, tini chini rajani borom kwrwi kha. Rajano chwng tini borom rwna rwngliya. Rajano chwng tini je khuk phaimani chwng sawi tonglai phaikha. Takhuk tei bukhuk song chwng uansukna nango. Chwng tini nwng khoroksa Tripura rajyoni borok wngwi, nwng tini bo hao tongwi, nwng tini nini porichoi rwi man, nwng tini Debbarma, Jamatia, Koloi, Tripuri hwnwi chwng tini bo hao tongwi chwng porichoi rwi tongman, abono chwng tini sak sak uansuknani dorkar tongo takhuk tei bukhuk song. Phiya chwng tini ei buini tokla kosom, tokma kosomni chukini bai chwng tini sakni buphano bupha hwnwi chwng rwngliya. Sakni bumano buma hwnwi chwng rwngliya. Tini chwng khwnao, chini chwng Bharat borsho o chini tabuk government rule khai tongnai, chini BJP sorkarno chwng khub sonman rwo, khub respect khaio. Phiya ba chwng tini bongni chwng bani rok nugo chwng, bongni uansukmung rok chwngo, beti padhao beti bachao rok hwnwi. Phiya chwng tini bwrwi rokno sonman rwma rok chwng tini nukjakliya. Bwrwini uporo bumani tokmani torture khaimani, bwrwi rokno hanang pinang khaimani, kuno nijini manthaini bagwi, kuno chini jatini songramni bagwi chwng tini lama ongkhorwi maliya. Chwng tini bwrwi rok, chwng tini bu tok khaijago, chwng tini police prosason rok bai chwng tini bu tok khaijago. Obo hai kaisa poribesh wngwi tongo Tripura rajyo o takhuk tei bukhuk song. Obono chwng belai khe dukhu nango. Emonki chwng nukha, je jorao chini borokni bagwi chwng nukha, bidesi chwng bitoron khaimaya sak, chini Bangladeshi no chwng oroni rohorwi maya sak, chwng vote bachaya hwnwi tongnai chini bukhukjwk chwng no chwng nukha. Phiya tini kwbangma area o, a jorao chwng bini khoksa khoknwi omo hai khe chwng rang thumwi, kebo ba utla tanwi, kebo ba mai tangwi chwng rang rohormani NRC, obono chwng dabi khaima rok chwng nugo a jorao. Phiya chwng tini o NRC no Bangladeshi go back hwnmano chwng tini Bangladeshi welcome hwnma rok chwng tini Bangladeshi bai chwng bondhutto khaimani chwng nugo. Abono chajakya wngwi sara Tripura rajyo o je bo khoroksa bwrwi bukhuk chini jatino hamjaknai tong tongmani, chini jatini kaham hamya sanai hwnwi bo khakla pehelwi Bangladeshi go back hwnwi sai tongmani, chini NRC ni bagwi chwng andolon khaina nangnai, NRC ni bagwi case khaina nangnai hwnwi sai tongmani, borokni thani rang puisa khangmani, oborokno chwng poriskar chwng nukmani. Phiya tini ei bororokno rang puisa khangmani, abo chini rang kiphilwi rwdi, nini NRC ba tabuk Bangladesh ni yago phalwi rikha bwla, nwng ba rang manwi phaikha bwla, Bangladesh ni yago nini NRC phalwi rimani, chini chwng nono NRC ni bagwi rang rwmani, chwng Bangladesh no rwkhlainani, nwng kok kaham kaham samani, o rangno nwng phalwi rimani, chwngno tabuk rang kiphilwi rwdi hwnwi chini jonosadharon rok bai sanjakmani, phiya tini bo jaga jaga chini bwrwi bukhuk rokno, bini bwrwi bukhuk rokno chwng tini butok khaimani chwng nukjago. Oborokno chwng belai khe kha khamo, chini bwrwi bwsarokni bagwi chwng Tripura rajyoni kuno chwng politics o chwng nukya kho, kuno itihas o chwng nukya kho, tabukno prothom chwng nugo. Obo hairokno chwng belai khe selengo, chini bwrwi rok belai khe, chini bwrwi rok belai khe obono selengjak kha. Tai bwrwi rok bobishoto obo hai borok chini deshdrohi, chini jati birodhi bwrwi rokno chini ADC area o chwng bono tai chini yapiri kamsa phano chwng tai jaga rwliya hwnwi chini bwrwi rok tini swmai tangwi tongo takhuk tei bukhuk song. Haini bagwi chwng tini nugo, tini ei tokla sikari, tokma sikari ni oro chukili bai chini Tripura rajyoni Tiprasa rokno oroi poroi khainani chwng chesta khai tongo. Chwng borokno a oroi poroi khainani chwng sujuk rwglak. Chini YTF o. Khlaima mani chwng o rally khaimani uddesho wngkha omono chini o jaga o Patal Kanya no phaina hinwi khwnao. Chwng bono o jaga tisokya, tamni bagwi hwnkhe bo NRC mungwi chini borok rokno kwbangma no thokogwi chawi kwbangma rang twlangkha. Aboni bagwi chwng bono chajakya, oro chwng joto phainai bwrwi rokno jotono chwng bono chajakya. Aboni bagwi chwng tini oro himbotok himlaikha. Chwng next time rogo bono chwng obo haikhe hap riglak, tai tini bo chwng bono hap riglak. Obono jotono chwng bwrwi rokno sinai. Aswkno hambai.